Porco boia! No sta metar e man, mona! Scusame, pa. Bentornà, sior Luciano. So sempre lieto de vederla. Ghe faso el soito sacheto de rosmarin? No, no compro gnente uncò, so qua pa vendare. Bocia! Xe tuta roba usà, ma de prima quaità, in perfete condision. De cosa parlemo? Verzi a scatola che ghe xe el bocia, no sta farmeo dire. I xe tuti sex toys? Parla pian che ghe xe el puteo, te go dito. Te podevi darghe na netada, però. So in rota co a mujere da un aneto. Anca chel graneo de formenton su a punta de cueo xe là tacà da un aneto. Cosa? Ndemo vanti, che ghemo poenta e osei che ne speta.